ད་དེ་ལ་ཡང་དེ་རིང་དེ་བཀའ་བརྒྱུད་སྨོན་ལམ་ཐེངས་40པའི་སྐབས་འདི་ལ་ཡང་ཚོགས་མགོན་དུ་ཕེབས་པའི་རྒྱལ་བའི་རྒྱལ་ཚབ་དྲུང་རྡོ་རྗེ་འཆང་པོ། Hôm nay, མཆོག་གཙོ་བོར་གྱུར་པའི་གི་བསྟན་འཛིན་གྱི་སྐྱེས་ཆེན་དམ་པ་རྣམས་དང་། Và năm nay là đại lễ Ka Chu Môn Lam thứ 40. Và đầu tiên tôi muốn gửi lời chào tới Gyaltsab Rinpoche, người chủ trì đại lễ Ka Chu Môn Lam năm nay, cùng với tất cả chư tăng ni và các pháp hữu từ khắp nơi trên thế giới. Tôi muốn gửi lời chào nồng ấm tới tất cả các quý vị. Và khi tôi xem xét về chủ đề cho các bài giảng pháp tại Đại lễ Cầu nguyện Ka Chu Môn Lam năm nay, tôi nghĩ rằng là sẽ rất tốt nếu mà chúng ta học về pháp thoại của Đức Dusum Khyenpa, Đức Karmapa thứ nhất. Lý do là vì chúng ta một lần nữa có cơ hội cử hành lễ tưởng niệm thứ 832, ngày Ngài nhập diệt Niết Bàn, chung với các buổi giảng pháp tiền đại lễ cầu nguyện này. Nên là tôi nghĩ sẽ rất ý nghĩa nếu giảng dạy về điều gì đó liên quan tới Ngài. ད་དེ་ཡང་སྨོན་ལམ་གྱི་སྐབས་ལ་ཡ། སྤྱིར་བཏང་ད་དེ་ནས་མི་མང་། Ngoài ra, trong đại lễ cầu nguyện, འཛོམས་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ན་དེ་ཚོ་ལ་ཅིག་གཞུང་ཆེན་མོ་ལྟ་བུ་དང་། ཡང་ན་དེང་ có rất nhiều thành phần đại chúng khác nhau tụ hội. Vì vậy, thay vì giảng về các bản văn triết học hay là các đề tài nghiên cứu hiện tại khô khan, tôi nghĩ sẽ lợi lạc hơn nếu giảng điều gì đó lợi ích cho tâm thức của những người mới bắt đầu. Tôi nghĩ nó thực sự sẽ lợi ích hơn. Vì tầm quan trọng này mà tôi quyết định chọn đề tài này. མི་མང་དཀྱུས་མ་ལ་ཡང་གསུང་ཡག་གནད་འདུས་ལ་བའི་གོ་བདེ་བ་སེམས་ལ་ཕན་པ་དེ་འདྲ་ཅིག་གསུང་ཡག་ Và ở một góc độ khác thì chư tổ dòng Kagyu thường có truyền thống giảng pháp cho những người dân bình thường. Các ngài có truyền thống đưa các pháp thoại bao quát mọi điểm cốt yếu nhưng lại rất dễ hiểu và thực sự hữu ích cho tâm thức. Ví dụ như là Đức Gampo thoại trong cuốn Đại Pháp Thoại, Pháp thoại Thủ Thắng Vi Diệu và Pháp thoại về Phẩm Hạnh Viên Mãn. Những pháp thoại như vậy cũng xuất hiện trong những tuyển tập trước tác của các đạo sư Kagyu thời kỳ đầu khác như là Deshek, Phagmodrupa, Kyobpa, Jigten Sumgön, vân vân. Tương tự, mặc dù tuyển tập trước tác của Đức Dusum Khyenpa không quá dài, cũng không có quá nhiều tác phẩm riêng biệt, nhưng có một số bài pháp thoại trong đó. Khi đọc những pháp thoại này, rõ ràng là chư đạo sư Kagyu đời đầu đã có thể đúc kết ra tinh hoa tư tưởng của tất cả những kinh điển và mật điển. Bất kể các ngài nói gì, điều đó cũng là những khai thị cốt lõi có được từ chính trải nghiệm và chứng ngộ của các ngài sau khi đã đạt tới đỉnh cao của tu tập. Những pháp thoại này có thần lực gia trì khác biệt so với những tác phẩm khác. བྱས་ཙང་ད་ང་ཚོའི་གི་ཅིག་ཚོགས་ཆོས་དེ་ཚོ་མཇལ་བ་ཡིན་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་བཀའ་བརྒྱུད་པའི་བླ་མ་གོང་མ་དེ་ཚོ་ད་ཅིག་བཀའ་མདོ་རྒྱུད་ཀྱི་ད་དགོངས་པ། དགོངས་པའི་སྙིང་པོ་ག་རེ་ཡིན་པ་དེ་ལོན་མཁན་འདྲ་པོ་ཅིག་དང་། ད་ནང་བཞིན་གསུང་ག་འདྲ་ཞིག་བྱོན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཅིག་ Và rõ ràng là các đạo sư thời kỳ đầu đó, ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་ dù các ngài nói gì, điều đó đều là những khai thị cốt tủy có được từ chính trải nghiệm và chứng ngộ của các ngài sau khi đã đạt được đỉnh cao của tu tập. Do đó, những pháp thoại này có thần lực, giá trị khác biệt so với những tác phẩm khác. ཚོགས་ཆོས་གནང་ཚོགས་ཆོས་གནང་གི་ལུགས་སྲོལ་དེ་ཕལ་ཆེར་ཉམས་སོང་བའི་བཟོ་འདྲ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། གང་ཡིན་ཟེར་ན་ད་དུས་ཕྱིས་སུ་བྱུང་བཀའ་བརྒྱུད་བླ་མ་རྣམ་པ་ཚོས་ཀྱི་བཀའ་འབུམ་ལ་ཡང་མཇལ་བ་ཡིན་ན་ཅིག་ཚོགས་ཆོས་ཟེར་བ་དེ་འདྲའི་ཕལ་ཆེར་གོ་རྒྱུ་དང་མཇལ་རྒྱུ་དེ་ཙམ་མེད་པ་འདྲ་ཅིག Tuy nhiên, vào thời kỳ sau này, truyền thống các đạo sư Kagyu thuyết pháp theo lối này gần như đã bị mai một. མེད་པ་ཆགས་ནས་ཅིག་གྱོང་གུད་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཐེབས་ཡོད་རེད་བསམ་དྲན་འདུག་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ད་རེས་ཀྱི་གོ་སྐབས་འདི་དང་བསྟུན་བྱས་ནས་ཆོས་རྗེ་དུས་གསུམ་མཁྱེན་པའི་ཚོགས་ཆོས་ Khi chúng ta nhìn vào những tuyển tập ད་དེ་ཡང་ giáo lý của những đạo sư vào thời kỳ sau thì chúng ta sẽ hiếm khi nghe thấy hoặc nhìn thấy pháp thoại đại chúng. Tôi thiết nghĩ đây là một tổn thất lớn cho đại chúng Phật tử của chúng ta. Vì vậy, tôi muốn nhân cơ hội này để giới thiệu về một bài pháp thoại của Đức Dusum Khyenpa. Tôi nghĩ đây là một điều rất là tốt và hữu ích để làm. Và có một bài pháp thoại của Ngài mang tên Sáu Pháp hay Sáu Điều để mau chóng đạt được giác ngộ, và tôi sẽ này. ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ཞྭ་ནག་ཅོད་པན་འཛིན་པའི་སྐུ་རབས་དང་པོའམ་ཀརྨ་པའི་སྐུ་ཕྲེང་དང་པོ་དེ་ཆགས་ Và bài giảng này bắt đầu như con xin đảnh lễ đạo sư tôn quý. Theo lời dạy của đạo sư tôn quý, ở đây thì nó nói rằng là đạo sư tôn quý, và tôi cho rằng rất có thể là chỉ chính Đức Dusum Khyenpa trang nghiêm. Như tất cả các quý vị đều biết, Ngài là người sáng lập dòng truyền thừa Karma Kagyu và là bậc thủ trì vương miện đen đầu tiên, hay chính là Đức Karmapa thứ nhất, như Đức Karmapa thứ tám Mikyong Dorje đã từng nói, hóa thân Phật Gampopa, đạo sư Gampa, bất phân với Ngài, bí mật chủ Jetsun Rechungpa Dechen Ropa Chamo Sale Kya Chapa Pasa Masha Rawa Sanakra Galo Bairowa Aling là trăm đại thành tựu giả Ngài theo học. Như đoạn này đã nêu, Đức Dusum Khyenpa đã học với những đạo sư triết học nổi tiếng nhất ở Trung và Đông Tây Tạng, bao gồm Lopon Tolung Kya Mawa Chapa Chokya Senge Pasap Nyingma Drak, trọn vẹn giáo lý kinh tạng, và Ngài đã dành 6 năm hành thiền theo truyền thống Kadampa với đại hiền giả Sarawa và Najora Sherab Dorje, và rồi sau đó Ngài đã nhận các quán đảnh mật điển Tantra và những khai thị cốt tủy về mật điển từ Pachen Galo, thành tựu giả dòng Sakya là Asang. Và sau đó, Ngài đã đến Đắc La Gompa và gặp Je Gamsun, người mà Ngài nhìn thấy dưới hình tướng của Đức Quan Âm Tara Trắng. Ngài nghĩ người cháu đã có những phẩm hạnh như vậy thì đạo sư hay người chú còn vĩ đại đến mức độ nào? Và Ngài đã dành một thời gian dài để tu học với Đức Gampopa và cháu của Gampopa. Và vào thời điểm đó, Dusum Khyenpa cùng Barompa, Zazi Gonpo và Jimshi Jawa đã trở nên nổi tiếng tại vùng Gampo vì đã đạt được cấp độ của chư đại thiền giả thủ thắng. Nói chung, từ Đức Gampopa Rechungpa, Lingkawa, Drikong Repa, Chamlenchik, Khepe Dolme, Sem Namkha Sam, Khetsun Punyi. Ngoài Ngài ra, không có ai nhận được đầy đủ các khai thị từ cả bảy đệ tử thân cận của Đức Milarepa. ཚུལ་གནས་ཐོས་དང་བསམ་བསྡད་པའི་སྒོམ་པ་ལམ་ནས་རབ་ཏུ་སྦྱོར་གསུང་ཡག་གི་ཅིག་ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་ཡ་མ་བྲལ་བའི་སྒོ་ནས་ཉམས་བཞེས་ག་འདྲས་གནང་ཡོད་པ། འོ་ད་དེ་གི་ཁྱད་ཆོས། Và Dusum Khyenpa đã đến Trung Tây Tạng hai lần. Trong chuyến hành trình đầu tiên đến Trung Tây Tạng, Ngài đã dành cả một thập kỷ để học hỏi và hơn 12 năm để thực hành. Như tiểu sử của Ngài có ghi, với giới luật nghe và quán chiếu, Ngài dấn thân vào hành thiền, nhờ đó Ngài đã đạt được cấp độ văn tư tu như mô tả trong bộ Vi Diệu Pháp Luận Câu Xá. Và rồi Đức Gampa nói với Ngài rằng hãy thực hành tại Kampa Gandra, lợi lạc của con cho chúng sinh sẽ lan rộng khắp các vùng U, Sang và Kham. Và theo lời khuyên đó, Ngài đã đến Gampo Nainang để tu tập. གང་གསུངས་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། རྒྱལ་བ་སེང་གེའི་སྒྲ་ནི་དུས་གསུམ་མཁྱེན། དེ་སྲས་འགྲོ་མགོན་སངས་རྒྱས་རས་ཆེན་དང་། Và sau đó, Ngài đã sáng lập ra các tu viện như Gampo Nenang, Karma Riling, Dopangpun và các tu viện khác, truyền bá giáo pháp của dòng Dhagpo Kagyu tại vùng Kham. ཞེས་གསུངས་པ་ལྟར། Trong số các, và Ngài cũng có rất nhiều chúng đệ tử, và trong số các đệ tử của Ngài, Đức Mikyong Dorje đã nói tiếng giống sư tử của Phật, chính Đức Dusum Khyenpa, chư thiện tử của Ngài là Drokon Sangye Rechen, Drudakpa, Sangpa, Kodakpa, Tishirepa, hai vị Drika, vân vân. Chư thành tựu giả không thể chối cãi chính là đệ tử của Ngài. Và chư hộ trì dòng Dhagpo Kagyu giống như dãy núi vàng đã dành cho Đức Dusum Khyenpa sự tôn kính và ngưỡng mộ vô cùng to lớn. Ngài hội tụ rất nhiều phẩm tánh vĩ đại, nhưng mà chúng ta không có đủ thời gian để đi vào chi tiết. Chúng ta sẽ bắt đầu pháp thoại. Pháp thoại về sáu pháp. Từ pháp thoại, người ta nói rằng người mong đạt được Phật quả vô thượng ngay trong một đời này, và với chính thân này cần phải có sáu điều: tín tâm, trí huệ và đại bi, gặp được đạo sư thỉnh cầu pháp và tinh tấn thành tựu mục đích ấy. Như vậy là đạo sư hay Đức Pháp Vương Dusum Khyenpa đã dạy điều gì để đạt đến quả vị Phật vô thượng? Chúng ta cần sáu điều xem như là nguồn lực hay những nhân duyên cần thiết, như chư thánh giả đã nói. Bị kiểm soát bởi kẻ khác thì luôn là khổ đau, tự chủ được chính mình luôn là hạnh phúc. Khi chúng ta tự hỏi hạnh phúc và khổ đau thực sự là gì, giải thích một cách đơn giản nhất thì là khi chúng ta có quyền tự chủ đối với thân tâm mình, đó là hạnh phúc, và khi không có tự do nơi thân tâm và bị điều khiển kiểm soát bởi các nhân duyên bên ngoài thì đó gọi là khổ đau. Chúng ta có thể nói rằng là hiện tại mình đang cảm thấy ổn cả về tinh thần lẫn thể chất. Chúng ta quả thực có một chút hạnh phúc tạm thời, giả tạm, nhưng nó có thể thay đổi ngay lập tức, tùy thuộc vào ngoại cảnh, như là chúng ta có thể cảm thấy hạnh phúc, nhưng mà rồi buổi chiều chúng ta cảm thấy bất hạnh, nên là chỉ sau một vài giờ cảm xúc của chúng ta đã thay đổi. Vì vậy, rõ ràng là chúng ta không thực sự có quyền tự chủ. Và do đó, chúng ta đang chịu khổ đau. Và chừng nào chúng ta còn ở trong sinh tử luân hồi, chúng ta còn bị nghiệp và phiền não chi phối. Ngay cả khi có được thân ở các cõi thiện như là thiên nhân hay con người, thì đó cũng chỉ là hạnh phúc giả tạm nhất thời, không phải là hạnh phúc tối hậu và thường hằng. Chỉ khi Chỉ khi thoát khỏi sự kiềm tỏa của nghiệp và phiền não, chúng ta mới có thể đạt được hạnh phúc thực sự. Và do đó, hạnh phúc thường hằng còn được gọi là giải thoát ở trong Phật Pháp. Nhưng liệu chỉ đạt được giải thoát cho riêng mình thôi thì có đủ hay không? Không hề. Ví dụ như là trong những ngày lễ Giáng sinh và năm mới này thì là mọi người tụ tập ở nhà, dùng bữa tối và tận hưởng niềm vui cùng với nhau. རང་ཉིད་ཐར་པ་ཐོབ་པ་ཙམ་གྱིས་མི་ཕན་པ། སེམས་ཅན་གཞན་མང་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ད་ Nhưng khi họ đang tận hưởng niềm vui cùng với nhau này, nếu không may ngôi nhà bị bốc cháy và họ hoàn toàn quên đi hay lờ đi việc gia đình mình còn sống hay đã chết mà chỉ lo chạy thoát thân bằng mọi giá. Điều đó thật không đúng đạo lý. Tương tự như vậy, chỉ đạt giải thoát cho riêng bản thân mình là chưa đủ. Chúng ta cần phải là người bạn đồng hành trong gian khổ, buồn đau với tất cả chúng sinh đang chịu khổ đau vì nghiệp và phiền não. Chúng ta cần phải tiếp tục nỗ lực để giải thoát tất cả họ khỏi vòng sinh tử luân hồi. Đó gọi là hạnh nguyện của một vị Bồ Tát, của một vị Phật. Để đạt được Phật quả chánh đẳng chánh giác, cốt yếu là để có khả năng mang lại lợi lạc cho vô lượng chúng sinh. Để đạt được quả vị Phật chánh đẳng chánh giác này, chúng ta cần sáu điều. Sáu điều này là: thứ nhất, đó là tín tâm; thứ hai, trí huệ; thứ ba, từ bi; thứ tư, gặp gỡ đạo sư chân chính; thứ năm, thỉnh cầu giáo pháp; thứ sáu, thực hành liễu nghĩa giáo pháp đã nhận được. Nên đây là sáu điều kiện mà chúng ta cần. Và điều đầu tiên là tín tâm hay là tín. Và trong số này thì tín là quan trọng hàng đầu. Phẩm tánh thiện lành không khởi nơi người không có tín tâm, như mầm xanh chẳng mọc từ hạt giống bị lửa thiêu rụi. Điều này giải thích nhiều tác hại của việc thiếu tín tâm. Về lợi ích của tín tâm, trích từ tuyển tập các pháp tu. དོན་དམ་པའི་གནས་ལུགས་སྐྱེ་བ་མེད་པའི་དོན་ཡང་དད་པ་ཁྱད་པར་ཅན་དང་ལྡན་པ་ཁོ་ནས་རྟོགས་པ་ཡིན་གསུངས། Gốc rễ, khi gốc rễ tín tâm đã vững chắc, hãy hướng tâm tới giác ngộ. Và tín tâm được giải thích là gốc rễ của mọi phẩm tánh thiện lành, chân lý tuyệt đối tự sinh, chỉ chứng được qua tín tâm. Kẻ không mắt chẳng thấy vầng thái dương rực rỡ, như lời dạy chân tánh tuyệt đối, liễu nghĩa vô sinh, chỉ có thể được chứng ngộ bởi người có tín tâm siêu việt, như trích từ Kinh Hoa Nghiêm. Tín tâm là kho báu, bảo châu, đôi chân vững vàng như bàn tay, nền tảng tích lũy đức hạnh, bảo vệ, nuôi dưỡng mọi phẩm tánh. Tín tâm đi đầu như mẹ hiền sinh ra tất cả, khiến cây giác ngộ lớn mạnh không ngừng. Nên trong sáu điều này thì ban đầu tín tâm là rất quan trọng. Thông thường khi nghĩ về việc theo học, chúng ta nghĩ rằng là việc theo học đạo sư hay là cầu pháp phải đi trước, phải là điều quan trọng nhất. Nhưng mà có nhiều lý do khiến tín tâm là quan trọng nhất vào lúc ban đầu. Nếu không có tín tâm nơi đạo sư và giáo pháp, chúng ta sẽ không bao giờ thực sự nương tựa vào đó. Ngay cả khi chúng ta làm cho có vẻ như là chúng ta đang tu học theo đạo sư, nhưng nếu không thể khởi tín tâm trong tâm thì tâm không thể hòa làm một với giáo pháp. Bất kể làm gì, nghe quán chiếu hay thiền thì đó cũng chỉ là pháp giả mạo. Đó là phi pháp, không phải là chánh pháp đích thực. Chính vì lý do này, Đức Phật đã dạy rằng là phẩm tánh thiện lành không khởi nơi người không có tín tâm, như mầm xanh chẳng mọc từ hạt giống bị lửa thiêu rụi. དེ་ཡང་རྗེ་སྒམ་པོ་པའི་གི་ཚོགས་ཆོས་བཀྲ་ཤིས་ཕུན་ཚོགས་ཀྱི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ག་རེ་གསུངས་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། ད་དེ་ཡང་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་གཞིའམ་ Nên རྩ་བ་དེ་དད་པ་ཡིན། Nếu không có tín tâm sẽ không có những phẩm tánh, không có một phẩm tánh tốt đẹp hay thiện lành nào nảy sinh trong chúng ta. Về lợi ích của khơi dậy tín tâm thì Ngài Tịch Thiên đã viết trong cuốn tuyển tập các pháp tu: Khi gốc rễ tín tâm đã vững chắc, hãy hướng tâm tới giác ngộ. Một khi đã khơi dậy được tín tâm kiên cố nơi Tam Bảo, sẽ có được tâm nguyện vững chắc để đạt đến quả vị giải thoát và nhất thiết trí hay toàn giác, như Đức Gampopa đã dạy trong bài thuyết pháp mang tên Điềm lành ưu việt. Nền tảng hay gốc rễ của mọi giáo pháp chính là tín tâm, tin vào Đức Phật chánh đẳng chánh giác, tin vào giáo pháp mà Ngài dạy, tin vào tăng đoàn đang hành trì giáo pháp đó. Khi có tín tâm như vậy, con sẽ luôn luôn quy y nơi Tam Bảo. Như lời dạy này, nếu muốn thực sự quy y Tam Bảo một cách chân chính, đích thực, thì chỉ cần có tín tâm là đủ. Còn nếu thiếu tín tâm thì chẳng có cách nào cả. ད་བདེན་པ་བཞི་གི་ཆོས་གསུངས་པ་དེ་ཨ་ནི་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་དངོས་གནས་བདེན་པ་བཞིའི་ཆོས་གསུངས་པ་དེ་དངོས་གནས་བདེན་པ་རེད་བསམ་བསམ་རུང་དེ་འདྲའི་ Như đã nói, chân lý tuyệt đối tự sinh, chỉ chứng được qua tín tâm, kẻ không mắt chẳng thấy, vầng thái dương rực rỡ. Như lời này dạy, chân tánh tuyệt đối, liễu nghĩa vô sinh, chỉ có thể được chứng ngộ bởi người có tín tâm siêu việt. Ở đây, Ngài trích dẫn luận Phật tánh và dạy rằng chân tánh tuyệt đối, liễu nghĩa vô sinh chỉ có thể được chứng ngộ bởi người có tín tâm siêu việt. Ví dụ như là nếu có tín tâm rằng tứ diệu đế mà Đức Phật dạy là chân lý đích thực, thì ngay cả khi hiện tại dù chưa có thể thực chứng, chúng ta vẫn sẽ luôn ghi nhớ và quán chiếu về chúng, và một ngày nào đó khi nhân duyên chín muồi, chúng ta có thể thấu triệt được liễu nghĩa này. Nếu không có tín tâm, chúng ta sẽ không tin tưởng vào nó, và nếu không tin thì chúng ta sẽ chẳng bận tâm suy nghĩ về chúng làm gì. Những người ngoại đạo không có tín tâm nơi tứ diệu đế, nên dù họ có nghe qua lời giảng, đạt được tâm xác tín nơi bốn chân lý này gần như là điều không thể, và điều này cốt yếu nằm ở việc là thiếu tín tâm. Như những cụ già Tây Tạng mù chữ có thể không am tường kiến thức bằng những học giả ngoại đạo, nhưng mà nhờ có tín tâm, họ có thể trưởng dưỡng sự hiểu biết sâu sắc về tánh không, về đại thủ ấn, vân vân. Điều này hoàn toàn nhờ vào sức mạnh của tín tâm. Đặc biệt những giáo pháp thâm sâu như là tánh không, Phật tánh hay đại thủ ấn, vân vân, vốn vượt ra ngoài tư tưởng vọng niệm của người phàm phu và rất khó để có thể hiểu được một cách khái quát, đừng nói đến việc thực chứng. ལྷག་པར་དུ་རྗེ་སྒམ་པོ་པའི་ལུགས་ཀྱི་དཔེར་ན་མདོ་ལུགས་ཀྱི་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོ་ལྟ་བུ་ཅིག་ཡིན་པ་ཡིན་ན། Nhưng nếu trong sâu thẳm trái tim chúng ta tin chúng là thật và chúng ta cầu nguyện để có thể chứng ngộ như tất cả chư Phật Bồ Tát cùng đạo sư gốc và chư đạo sư dòng truyền thừa đã từng, thì một ngày nào đó chúng ta sẽ thực chứng được. Đặc biệt, trong truyền thống kinh điển Đại Thủ Ấn của Đức Gampopa, không cần đến các lễ quán đảnh, thiền quán bổn tôn hay là tu luyện về kinh mạch khí và minh điểm. Nhờ vào thần lực đại bi và gia trì của đạo sư, chúng ta có thể chứng ngộ được. Và người ta dạy rằng thần lực gia trì của đạo sư phụ thuộc chủ yếu vào tín tâm và lòng sùng kính của đệ tử. Nhìn chung, các kinh điển và luận giải có nói rất nhiều về tác hại của việc thiếu tín tâm và lợi ích của việc có tín tâm, nhưng chúng ta đã nghe những điều đó nhiều lần rồi, nên nếu tôi lặp lại thì cũng không có gì đặc biệt cả. Thay vào đó, tiếp theo tôi muốn đưa ra một vài ví dụ về việc tín tâm và niềm tin đã mang lợi ích như thế nào trong đời sống thực tế hàng ngày của chúng ta. Thứ nhất, đó là tín tâm là cách thức để có thể tìm cầu bình an trong những tình huống bất định trong cuộc sống của chúng ta. Trong đời sống có nhiều tình huống nằm ngoài tầm kiểm soát của chúng ta, ví dụ như là khi bệnh tật, mất việc hay là chúng ta đổ vỡ trong mối quan hệ với bạn đời, với gia đình, vân vân. ཐ་ན་ཅིག་ཡུལ་ལྷ་གཞི་བདག་འདྲ་པོ་ཅིག་ལ་ཡིད་ཆེས་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་འགྲིག་ཡོད་རེད། གང་ལྟར་ཡང་མི་དེ་གི Nên khi mà chúng ta đối mặt với những tình huống này, nếu chúng ta có tín tâm vào những điều vượt ngoài sự kiểm soát của con người, sẽ có sức mạnh mang lại sự bình an trong tâm thức của chúng ta. Ví dụ như là nếu một người tin vào Tam Bảo hoặc là thậm chí chỉ là những vị hộ thần bản địa, họ sẽ tin rằng là vũ trụ bao la này Có một trật tự và liễu nghĩa tối hậu. Và đây không phải là một thế giới mà chúng ta thường hay nhận thức thông thường, mà đây là vũ trụ bao la và trong đó thì có những trật tự và liễu nghĩa tối hậu. Và nếu chúng ta có niềm tin này thì nó sẽ giảm bớt nỗi đau tinh thần trước sự bất công hay là trước cái chết. Và nó mang lại niềm hy vọng cùng nơi nương tựa. རྙིང་པའི་སྐད་ཆ་རེད། བག་འཁུམས་བསྡད་པའི་སྐད་ཆ་རེད་ཟེར་དེ་འདྲ་བཤད་མཁན་དེ་འདྲ་ཡོང་གི་ཡོད་རེད་པ། ད་ཕྱོགས་འགའ་ཤས་ནས་བཤད་པ་ཡིན་ན་དེ་འདྲའི་གི་སྣང་ཚུལ་ཡོད་པ་དེ་བདེན་པ་རེད། ཡིན་ན་ཡང་ང་རང་ཚོའི་གི་དད་པ་དེ་ཡིད་ Ngày nay trong tâm thức của một số anh chị em người Tạng, tín tâm và tin cậy thường bị coi là những điều cổ hủ và lạc hậu. Họ nghĩ rằng là tín tâm và tin cậy là lỗi thời và mù quáng. Ở một vài khía cạnh thì quan điểm đó cũng có phần đúng. Tuy nhiên, chúng ta cần phải hiểu rằng là nhờ có tín tâm và tin cậy, chúng ta được trao cho sức mạnh, năng lực để có thể đối mặt với những tình huống nguy hiểm và đầy biến động hiện tại. Ví dụ như nếu một người tin rằng là vàng có giá trị, ví dụ như ngày nay giá vàng thì ngày càng tăng cao, đúng không? Nếu anh ta chắc chắn, nếu anh ta tin vào giá trị của vàng thì là chắc chắn sẽ tìm cách để mua vàng. Thực chất vàng cũng chỉ là một loại kim loại mà thôi, nhưng mà nếu người đó có niềm tin vào vàng thì ngay cả khi phải bỏ ra rất nhiều tiền và họ cũng sẽ sẵn lòng chi trả và vận dụng mọi kỹ năng cũng như là năng lượng của mình để có thể đạt được nữa. Và thêm một ví dụ nữa, đó là nếu có một thương nhân có lòng tin vào kế hoạch kinh doanh và các đối tác của mình, thì ngay cả khi tương lai hoàn toàn bất định, họ vẫn sẽ đầu tư vốn liếng và dấn thân vào việc kinh doanh này. Chẳng hạn như vào thời cổ đại, có nhiều thương nhân lên tàu biển và băng qua những đại dương bao la, và lúc đó thì chưa hề có bản đồ thế giới như bây giờ. Vì không có bản đồ nên là họ không biết rằng là mình sẽ cập bến ở đâu. Và ngày đó thì tàu thuyền đi lại chủ yếu nhờ sức gió, nên là họ cũng không chắc là mình sẽ cập bến ở đâu. Điều đó cực kỳ nguy hiểm. Thế nhưng họ không sợ hãi trước những thử thách này mà họ vẫn kiên trì và lên đường để tiếp tục công việc kinh doanh của mình. Tóm lại, nhiều người có lòng tin vào nghề nghiệp và khát vọng của mình, chính điều đó đã tiếp thêm cho họ lòng dũng cảm để bước vào con đường mới chưa từng đi qua, cũng như là đổi mới và khám phá. Vì vậy, tín tâm và tin cậy không chỉ là cách thức để mang lại bình an khi đối mặt với bất định, mà ở góc độ khác nó còn mang lại cho chúng ta dũng khí để có thể đối mặt với những hiểm nguy. བྱེད་དགོས་བསམ་བསམ་ཐག་ཆོད་ཐུབ་པ་ཅིག་ཡོང་གི་རེད། སྤྱིར་བཏང་ང་རང་ཚོ་མ་འོངས་པ་ལ་ Và lợi ích thứ hai của việc có tín tâm và tin cậy đó là chúng ta có khả năng bắt đầu các nhiệm vụ, sứ mệnh hay trọng trách của mình. ང་རང་ཚོས་རྒྱུ་མཚན་དང་རིགས་པའི་སྒོ་ནས་གཏན་ལ་ཕབ་ཐུབ་ཡ་ཡོད་མ་རེད། རྒྱུ་མཚན་དང་རིགས་པའི་སྒོ་ནས་100%ཐམ་པ་གཏན་ལ་ཕབ་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད། Bởi vì chúng ta không biết điều gì sẽ xảy ra trong tương lai và trên đó thì vạn pháp vốn vô thường luôn luôn biến đổi, nên chúng ta không thể khẳng định chắc chắn 100% bằng lý trí hay là luận lý về những gì sẽ xảy ra sắp tới. ཡང་ན་རང་སོ་སོ་ཆང་ས་རྒྱག་སའི་གི་མི་ཞིག་འཚོལ་དགོས་ཡོད་པ་ཡིན་ན། Và do đó, nếu muốn thực hiện một nhiệm vụ hay công việc nào đó, chúng ta cần phải có một nút khởi động để có thể bắt đầu. Và nút khởi động này chính là tín tâm và sự tin cậy. Ví dụ như là nếu một người muốn tìm một người bạn hay là người bạn đời, điều quan trọng trước nhất đó là phải xây dựng được niềm tin nơi người kia. དཔེར་ན་ད་ཕ་རོལ་པོ་དེ་མི་དཔེ་དྲང་བདེན་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་མི་དྲང་པོ་བདེན་པ་ཅིག་ཡིན་པ་དེ་འདྲས་ཀྱི་ཡིད་ཆེས་པ། ཡང་ན་སོ་སོའི་གི་ཡིད་རྟོན་རུང་བ་ན་ཡིད་ཆེས་རུང་བ་དེ་འདྲས་ཀྱི་མི་ཅིག་ཡིན་པ་ཡིད་ཆེས་པ། ཡང་ན་ཅིག་སོ་སོ་ལ་ཡང་ཕན་འདོགས་མཁན་ཅིག་ཡིན་པ་ཡིད་ཆེས་པ། ཡང་ན་རང་དང་ཅིག་སེམས་ཁ་མཐུན་པོ་ཅིག་ཡོང་ས་རེད་བསམ་བསམ་དེ་འདྲས་ཅིག་ཡིད་ཆེས་པ། ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་ཡིད་ཆེས་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་བ། མདོར་བསྡུས་པ་ཡིན་ན། Và ví dụ về những niềm tin đó là tin rằng là đối phương là người trung thực và đáng tin cậy. Và người sẽ mang lại lợi lạc cho mình, có thể giúp đỡ mình và người có tính cách hòa hợp và rất nhiều yếu tố khác. Tóm lại, khi chúng ta thiết lập một mối quan hệ với ai đó, điều quan trọng là phải có niềm tin vào họ. Và khi đã có niềm tin rồi thì mong muốn xây dựng mối quan hệ đó sẽ tự nhiên nảy sinh và sẽ không có nhiều khó khăn. Và một ví dụ khác, rất nhiều người trong số chúng ta, chúng ta đã học tập từ nhỏ và rồi cuối cùng chúng ta tốt nghiệp đại học hay cao học để trở thành học giả. Lý do chúng ta làm điều này là vì chúng ta hy vọng rằng với sự tận tụy lâu dài cho việc học này sẽ giúp chúng ta có được một cuộc sống tốt đẹp hơn trong tương lai. Và nói một cách khác, khi mà con người dành một thời gian rất là lâu dài để học tập thì đó là vì họ hy vọng và có niềm tin rằng một tương lai tươi sáng sẽ đến. Vì vậy, tín tâm và tin cậy giống như là nút bấm khởi động của các trọng trách, của các sứ mệnh. Và lòng tin sẽ thúc đẩy chúng ta hành động và nhờ có lòng tin này, chúng ta có thể bắt đầu thực hiện những nghĩa vụ, trọng trách của bản thân mình. ང་ཚོའི་མི་ཚེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་སོ་སོས་འགྱུར་བ་གཏོང་མི་ཐུབ་པའི་གི་ཅིག་སྡུག་བསྔལ་དང་དཀའ་ངལ་མང་པོ་ཞིག་འབྱུང་གི་རེད་བ། དཔེར་ན་ཡོད་པ་བརླག་པ་འདྲ་པོ་དང་ཕམ་ཁ་བྱུང་བ་འདྲ་པོ་དང་ན་ཚ་ཕོག་པ་འདྲ་པོ། ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་གནས་ཚུལ་བྱུང་བའི་སྐབས་ཐོག་ལ་ཡང་རིགས་པ་དང་རྒྱུ་མཚན་གྱི་སྒོ་ནས་ Nếu chúng ta nghĩ rằng là chúng ta chỉ tin tưởng vào lý trí và luận lý thì đôi khi sẽ rất là khó để chúng ta có thể bắt đầu thực hiện các trọng trách, các nghĩa vụ của mình. Và khía cạnh thứ ba đó là tìm thấy ý nghĩa trong khổ đau. Khi những khổ đau và khó khăn mà chúng ta không thể thay đổi ập đến, ví dụ như là mất mát, thất bại hay bệnh tật, nếu chúng ta chỉ suy xét bằng lý trí hay lý luận logic, những ý nghĩa như là "Ồ, tại sao nỗi khổ này lại xảy đến với mình?" hay là "Tại sao điều này chỉ xảy ra với riêng bản thân tôi?" có thể nảy sinh. Tuy nhiên, nếu có tín tâm và tin cậy, chúng ta có thể nhận ra rằng là những nỗi khổ không thể thay đổi đó mang một ý nghĩa đặc biệt hay là rèn luyện đặc biệt. Mặc dù tín tâm và tin cậy không thể ngay lập tức dập tắt khổ đau, đoạn trừ khổ đau, nhưng mà chúng có thể ngăn chặn khổ đau đó khiến cho tinh thần của chúng ta sụp đổ hay là đánh mất hy vọng. Ví dụ như là có nhiều người thuộc thế hệ Tây Tạng trước đây trải qua khổ đau và họ nhìn nhận đó là chướng ngại để thực hành Pháp hay đó là bài kiểm tra về sức mạnh cũng như là sự nhẫn nhục của họ. Và Họ tìm cách để loại bỏ hoặc là chuyển hóa những chướng ngại đó. Và họ cũng xem xét sự xuất hiện của các chướng ngại là một dấu hiệu cho thấy rằng là mình đã đi đúng đường. སྔོན་བསགས་ཀྱི་ལས་ཀྱི་འབྲས་བུ་ཡིན་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་ལ་ཡང་ངོས་འཛིན་བྱས་བྱས་ཅིག་རྡོ་རྗེ་སེམས་དཔའི་སྒོམ་བཟླས་འདོན་ཡག་འདྲ་པོ་དང་མི་ Và do đó sức mạnh tinh thần và sự tinh tấn của họ trong thực hành Phật pháp ngày càng tăng lên. Và đôi khi họ nhận ra rằng là khổ đau đó là kết quả nghiệp đã tích lũy từ trước và nó trở thành động lực để họ nỗ lực tích tập công đức và tịnh hóa các che chướng, nhằm bằng cách là thực hành thiền, trì tụng chú của Đức Kim Cương Cát Tỏa hay là Đức Bất Động Phật. Nên chướng ngại thì đó là cơ hội để họ có thể tịnh hóa được nghiệp bất thiện và tích lũy nghiệp thiện. ནཱ་ཛིའི་སྐབས་ལ་ཡ་ཁོང་ཨོ་སི་ཀྲི་ལི་ཡ་གི་དེ་ད་བཙོན་པ་མང་པོ་ Và một ví dụ khác là về trường phái trị liệu tâm lý phương Tây, hay còn gọi là liệu pháp ý nghĩa của Viktor Frankl. Và Viktor Frankl là một vị bác sĩ tâm lý người Áo và là người đã sống sót sau trại tập trung của Đức Quốc xã Auschwitz-Birkenau. Trong Thế chiến thứ hai. Và hầu hết cha mẹ, vợ và người thân của ông đều đã qua đời trong trại tập trung này. Nhưng mà ông đã sống sót. Và phương pháp trị liệu tâm lý này của ông được gọi là liệu pháp ý nghĩa. Ý nghĩa cốt yếu của nó được giải thích trong cuốn sách của ông mang tên là Đi tìm ý nghĩa cuộc sống. Và liệu pháp ý nghĩa này thì giúp con người tìm ra ý nghĩa của cuộc sống như là động lực chính để tồn tại và vượt qua nghịch cảnh với tự do ý chí, ý chí hướng tới ý nghĩa và ý nghĩa của cuộc sống. Và qua việc quan sát những điều kiện vô cùng thảm khốc trong các trại tập trung, ông khẳng định rằng động lực cơ bản của nhân loại chính là đi tìm ý nghĩa. གཙོ་བོ་དེ་ཨ་ནི་ད་ག་ད་སེམས་ཀྱི་ནུས་པ་ཆེ་ཆུང་ཟེར་བ་རེད། སེམས་ཤུགས་ཆེ་ཆུང་དེ་འདྲ་ཅིག་ལ་རག་ལས་རེད་འདུག་དེ་ཡང་ཁོ་རང་གི་དེབ་དེའི་ནང་ལ་ག་རེ་བྲིས་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། Và lý do của điều đó, ông nói rằng là những người sống sót sau trại tập trung, những người đó không quá nhiều, đa phần đều không sống sót. Nhưng mà những người sống sót không phải là những người có sức mạnh thể chất lớn nhất, mà là những người có sức mạnh tinh thần lớn nhất. Và ông đã viết trong cuốn sách của mình một đặc điểm kỳ lạ của những tù nhân sống sót qua các trại tập trung là họ có thể duy trì được sức mạnh nội tâm bằng cách có một mục đích, ý nghĩa cho cuộc sống của chính mình. བྱས་ཙང་ཁོ་རང་གི་བསམ་ཚུལ་དེ་བྱས་པ་ཡིན་ན། མི་གཅིག་གིས་ Và họ có thể tiến tới phía trước. Và theo nghiên cứu của ông thì nếu một người biết rằng cuộc đời của họ có ý nghĩa đặc biệt, ý nghĩa đó thường đến từ việc nương tựa vào một niềm tin tôn giáo hay là tín ngưỡng hay là một cam kết tinh thần nào đó. སེམས་ཤུགས་མ་ཆག་པ་བྱས་ནས་ཡོང་ཡ་ཅིག་ཡོང་གི་རེད་བ། འོ་ད་དེ་ཡིན་དུས་དོན་སྙིང་ཁྱད་པར་ཅན་ཡོད་པ་ཤེས་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་མི་དེ་གི Rồi họ có thể chịu đựng được hầu hết những nỗi thống khổ về cách thức để sống. Và ཕལ་ཆེར་སྡུག་བསྔལ་དང་དཀའ་ངལ་ག་འདྲ་ཅིག་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཕལ་ཆེ་བ་དེ་བཟོད་ཐུབ་པ་ཅིག་ཡོང་གི་རེད། དོན་སྙིང་ཡོད་པའི་འཚོ་བ་དེ་ལ་བརྟེན་བྱས་ནས་ཨ་ནི་གསོན་པོ་ Và như thế họ sẽ không bị nản chí, không bị mất đi hy vọng. ད་ནམ་རྒྱུན་སྤྱིར་བཏང་མི་འདྲ་ཅིག་ཡིན་ན་ད་དེ་འདྲ་བའི་གསོན་པོ་གནས་ཐུབ་ཡ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཡིན་ན་ཡང་ད་ཁོ་རང་ལ་སེམས་ཤུགས་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡོད་པ་ཡིན་ན་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་ཅིག་ག་Khổ đau thống khổ đến mức độ nào, họ cũng có thể chịu đựng được, vượt qua được nó. Và cảm giác có được ý nghĩa mang lại một sức mạnh độc nhất để sinh tồn. Những người bình thường, khi mà đối mặt với khó khăn, nhưng mà vì họ có sức mạnh nội tâm thì họ có thể vượt qua được những chướng ngại đó. Và một trong những câu nói nổi tiếng của ông đó là ai đó có lý do để sống, có nghĩa là tại sao thì có thể chịu đựng được hầu như bất kỳ cách thức sống nào, như thế nào. Và một trích dẫn nổi tiếng khác của ông đó là mọi thứ đều có thể bị tước đoạt khỏi một người, trừ một thứ, sự tự do cuối cùng của nhân loại, đó là quyền lựa chọn thái độ của mình trong bất cứ hoàn cảnh nào, quyền lựa chọn con đường của riêng mình. Nói một cách khác thì dù chúng ta đang ở đâu trong bất kỳ môi trường, áp lực, hoàn cảnh hay xã hội nào, nếu người đó có một cam kết tinh thần hay là có lòng tin, có tín tâm thì họ vẫn có tự do. Và nếu và không ai có thể đánh bại hay hủy hoại họ. Nếu không có tín tâm hay niềm tin này thì họ sẽ không có tự do và có thể bị đánh bại hoặc là bị hủy hoại bởi những chướng ngại. Ngay cả trong nỗi thống khổ và khó khăn lớn nhất như là mắc bệnh nan y hay là thất bại hoàn toàn, nó vẫn có thể trở nên ý nghĩa. Ngược lại, nếu một người đánh mất ý nghĩa trong tâm thức, họ có thể rơi vào sự trống rỗng, vô nghĩa, trầm cảm hoặc thậm chí là nảy sinh ý định tự sát. བརླག་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད། དེ་འདྲའི་བྱས་རྗེས་ཁོ་རང་གི་དེ་ནས་ལུང་བསྟན་རུ་བརྒྱབ་ཡོད་རེད། དེང་དུས་ཀྱི་ད་མི་མང་པོ་ཅིག་དེ་ད་དོན་སྙིང་བརླག་འགྲོ་དགོས་པའི་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་ཟེར་ན། Và Frank đã đưa ra một số dự đoán hay lời tiên tri rằng là từ giữa khoảng thế kỷ 20, rằng là con người trong xã hội hiện đại đang đánh mất dần ý nghĩa, và khi các giá trị truyền thống dần tan rã, nếu một người vẫn không thể tự chịu đựng, tự chịu trách nhiệm về ý nghĩa của cuộc đời mình, họ có nguy cơ rơi vào trạng thái trống rỗng về tinh thần, vô nghĩa và không nhìn thấy phương hướng, không nhìn thấy hy vọng hay tương lai. སྒེར་ཁ་ཤས་ཅིག་གི་སེམས་ཁམས་ཀྱི་གནས་སྟངས་ཤིག་མ་ཡིན་པ། དུས་རབས་གཅིག་གི་ད་མི་མང་པོ་ཅིག་གི་ད་ག་འདྲ་སེམས་ཀྱི་ན་ཚ་འདྲ་པོ་ཅིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། Và do đó những giá trị truyền thống là rất quan trọng, cũng như là ý nghĩa cuộc sống là rất quan trọng để không bị rơi vào những trạng thái trống rỗng về mặt tinh thần hay vô nghĩa, hay là lạc lối. Và Frank nói rằng là việc đánh mất ý nghĩa này không chỉ là một loại rối loạn tâm thần cá nhân mà là căn bệnh nền tảng của cả một thời đại. དེ་ཡང་ང་ཚོས་ཐུགས་ལ་བཞག་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་མེད་འགྲོ་བསམ་དྲན་འདུག་ལགས་སོ། ད་དེ་རིང་འདི་ག་ཚོད་མཚམས་བཞག་པ་ཡིན་འགྲིག་མེད་འགྲོ། Nên là với niềm tin và tín tâm thì là chúng ta sẽ có được ý nghĩa của cuộc sống và nó sẽ rất lợi ích trong cuộc sống của chúng ta. Nó không phải chỉ là niềm tin mù quáng mà nó thực sự có ý nghĩa cho cuộc sống của chúng ta. Và tôi nghĩ là hôm nay chúng ta sẽ kết thúc tại đây.